Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agencyr torfóttu. Aijja 29 tarík Julai 2020, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Rohingya begor kemot faní banor hángami gorér basaibár ham. Bangladec begor kemot melafuaindór hátor biddiyar cúru goijjé monsuba. 4 bosórot Arkanot militari komandar bodoillé sairzon. Loráir begor ókkolóre modot gorát musolman edde Hindu ókkoló ói aiyér cámil. Malaysiar furan raijjo waziroré diyé 12 bosór ziyól. Rohingya nabalek fua ezzon hañzi giyé goi dé elan. Hóboror tofsil. Mousom baricor woktot bári zor ói miliyonor uore manúic faní banor asóror cikar óiye dé Bangladecot Rohingya kemot faní ban óibar age bari basibár ham ókkol gorá zar. Bangladecot faní banor zoriya hálor faní uri decór bout zaga ókkolot faní ban, meri banga, hainda bangar hálot ókkolot 3 miliyon loti manúic afator samna gorá forer ar hom az hom 100 zon loti manúic moijjé. Aró manúic 1 miliyonor uore bundabandi táke dé Bangladecor Rohingya begor kem ókkolot bári zor, faní ban, meri banga, murar hainda bangar hótara ókkol loi samna gorár age bari basibár edde manúic ókkolóre hángami zaga bodoli dibár ham ókkol gorér buli Rohingya ókkole hoiyé. Hás gorí kem ókkolot meri bangi fori fare dé hótara asé dé mura zaga ókkolot táke dé ítarare hángami zaga bodoli di bári zor, faní ban óile meri bangar hótarattí age bari basai fare fán to torika ókkol loi intezamor amol gorér buli Kutufalong kemottí begor Janab Kamale Voice of Americare hoiyé. Bangladec hókumote zimma loi ham gorédde yó bicí asé, zere NGO, INGO ókkolo age bari toiyari ókkol bicí gorér, hás gorí meri banga, hainda bangar hótara bicí asé dé zaga ókkolot volunteer ókkole age bari ham ókkol goijjé, zere cemitot debal loi oñsá diyé dé yó asé, salar bosta ókkolot meri bóri, meri no bange fán oñsá diyé dé endilla yó asé. Ar faní zaigói fare fán nala ókkol kuijjé dé yó bicí asé. Zorurot fore dé ítarare zorottí base fán terfar, plastik ókkol ar bañc ókkolo kemot zimmadar ókkole Covid-19or pabondir halotot uddúa sohulot gorí diyé, ziyánolla cúkuriyar hókdar, cúkur guzar buli hoiyé. Faní ban baricor bári zorottí basibálla edde meri bangar hótarattí basibálla poribar ókkolóre basaibár kem kúli biddiyahána ókkolot zaga bodoli der buli Kutufalong 5 nombor kemottí U Mamonge yó hoiyé. Kem ókkolot furafuri poribar ókkolóre hótarattí basaibálla zaga bodoli der, lekin ítara Bormat zaito sadde ere tákito nosár buli yó U Mamonge Voice of Americare hoiyé. Bangladec begor kemot Rohingya miyala 240 zonoré maholloi borabor munasib óde sasaman ókkol nizor háte banai niyalai fare fán torbiyot ókkol diya cúru goijjé. Zere ar matta estemal gorí fare dé saf suturar saman ókkol, salar bosta ókkolóre bout dilla bek ókkol, hoilla ókkol bana cámil asé. Covid-19or zoriya fis fori giyé goi dé torbiyot ókkol edde samaji duñre tákare kodor gorí torbiyot ókkol ar matta cúru goijjé. Kemot yunit duwa banai miyalafuain ókkole sasaman ókkol banaibár age 40 din fán hátor biddiyar talimot torbiyot hásil goré. E bosór salar bosta 32,000 edde ar matta estemal gorí fare dé saf suturar meça guroni 12,800 nelaibár irada goijjé. Aijjó fán saf suturar saman 17,000 edde salar hoilla ar bek 1000 kisim nelai faijjé buli UNHCR Bangladecor torfottí zahér goijjé. Arakanot raikké dé fossím dak militari morkoz Napakha komandar Mejor Jeneral Phung Myare címar babote wozarar naib wozir hísafe zimma bodoli diyé dé etolla 4 bosórot Arakanot militari morkozi komandar bodoli dé sairzon óiye. Arakanor uttor dakot óiye dé fozzat ókkolor zoriya fossím dak militari morkoz Napakhar komandar Mejor Jeneral Momong Sure 2017ot komandarottí alok gorí felai Mejor Jeneral Soting Naing Taingoré aní diyé. 2019 Mei mácor cúrut Commander Major General Soe Tin Naingoré fossím ar uttor dák militari morkosor commander hísafe bodoli gorí íbar zagat arekzon commander aní diyé. Arkanor mazé elaka sáf karwair nam di koum hótom karwai edde Arkan Army loi larái ókkol soledde woktótti cúru gorí Arkanot militari commander ókkol bodoli diyé dé dahá zadde. Arkanor laráir begór ókkoloré modot gorát Arkanor Musolman ókkol edde Hindu ókkoló cámil óiye. Aikkafa 18 Kyang Sowonot sáhara loiyé goi dé laráir begór ókkololla Hindu Buddhistor daiye soil edde tel ekkán kyangot soil 5 bosta edde tel 10 bistár dóre diyé buli Hindu Buddhistor daiyor naib rehbar U Maung Laye hoiyé. Iín bekkún Hindu ókkolottí sanda tuli diyé buliyó hoiyé. Mongda Butidongor Mog somaj ókkole modot goijjé dé endilla Hindu Buddhist ókkoleyó modot gorédde yíano hoiyé. Endilla aikkafor Musolman foróinna fuain ókkoleyó insaniyotor nate Mog somajor laráir begór ókkoloré mali modot ókkol goijjé dé iín Arkan foróinna fuaindor ittehadi daiye elan goijjé. Malaysiar furan raijjo wozir Najib Razakoré 1MDB aram lagar sandaré ozota gorá loi baza asé dé hosúri edde gúckuri mamla loi edde takot ozota estemal cámil mukoddima goijjé dé jurum ókkololla 12 bosór ziyolor edde 49 miliyon 3 lak Amerikan dholar zoribana dibálla Malaysiar Supreme Courtottí geille hailla mongolbare hókum diyé. Iín baade biccácor kélaf edde mali thiañ foicá ferokbazir babote aró hosúri ókkololla 10 bosór ziyolor hókum diyé, ziín Oktobore fúañti háribolla adalotottí faisala goijjé. Thiañ foicár ferokbazi, takot ozota estemal edde biccácgator seza baade SRC Internationalottí 10 miliyon dholar bekanuni loiyé hoi hókumotor wokil ókkole ilzam diyé. Ziínolla furan raijjo wozir Najib Razake íbaré lagaiyé dé ilzam ókkol ar íbattí goloti goijjé dé endilla nái ar endilla seza dedde iínor apil gorí zaibo buli hoiyé. Butidong Siuca hodé Wariyongor Ustad Korimullar bái Janab Nur Kobir edde Saheba Salma Khatur nabalek fua Malaysiat táke dé Muhammad Rofik hodé Abdullah Malaysiar Covid aba biyaramor pabondir ek mac age Asimbit hañzi giyé goi, zibáre tuwaibar bicí kucíc ókkol gorá zar, aijjó honó hóbor nofa ar mobail loi acá zabaiyó gorí nofaré. Honíkka zodi dekíle ar lot faile meherbani gorí íbar bái Janab Rocídor ere 01112179967ot mobail gorí hóbor diba buli ummot gorí ei hóborgán elan gorá zar. Fuar sintar mazé maa bafor bicí bura hál ói giyé goi. Insaniyotor nate fuawáre tuwaibat modot goríba buli acá gorá zar. Cúkuriya.